Shalom. Damang dainang na hinalonga di bagasan Yesus Kristus adorang so tatangin hatan di bata jumuluma tapasadaro hatta martang yang mahita. Dame ni di bata siyan nasaroha. Ima mangaramoti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Horas, salam sehat, salam sejahtera, salam kebajikan. Tuhita salhutna damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Adorang so tatangin hatan di bata ya pala partikenon jumuloma pasaton nami. Selamat mingguapen madihita salhutna siya kami keluarga Padita Renol Syaturi doho inang boru opusunggu. Atan di bata di bagasan minggu apetta dia pala partikeno diene mai sian buku perpasalmen bidu 24 mamuka mai sian ayat pitu sa 10 song mahatan di bata. Patuginjang matu hamuna hamu aliak kaharbangan. Patuginjang ma hamu aliak kapitu sian narobi. Asabongo raja ni hamuliao. Isi ulaning raja ni hamuliao ni ima Jehovah nagugu jala ulu balang. Jehovah ulu balang di hamusua. Patuginjang matu hamuna hamu aliak kaharbangan. Jala patuginjang mahamu aliak kapitu sian narobi. Asabongo raja ni hamuliao ni isi ulaning ibana raja ni hamuliao ima Jehovah Jebaot ibana do raja ni hamuliao i olat nido pajahonna di bagasan turpu jamita nasahat tuhita dia pala partikenon anggo ima tabain sada ruji-ruji di bagasan parmunota nunga boha parngolota di bagasan nasa tabolono. Mungkin marasing si tutu tahun 2020-on sian tahun na asik parasing na songod dia. Takas do taboto amanginang soal ima panahit COVID-10 sia narotu portibion na mangarsay roha, mangarsay pikiran, jala mangarsay haporsyota. Tarida mai dang buhita songon taon na salpu. Bui patupahon perayaan Natal, bui rak marulupulo maria-ria marlas ni roha, do akka dongan sa haporsyao. Mulutung peta patupa akka ulan parnatalon. Obartu protokol pemerintah madokon holang 30% do sian nasoma. Aleni akka panahit narotu hita dia pala partikenon gabe gudang do hita makirim asa hatok nian panahiton salpu sian bagasan portibio. Dakuboto anggo hamisa diri selaku Padita sama nangyak kudo asang dia matutu panahiton hatop salpu. Asang dia musaina kita buisongon ima tahun-tahun na sebelumna patupahon akka ulan las niroha. Akka ulan ima pesta akka ulupul wakalana asik. Di bagasan turpu jamita nasahat tuhita dia pala partikenon tung masa takas do di patuduhon ima parpasalmen soal raja ni hamuliao. Buasa pola ede olopolop na pinasahat ni si Raja David di don ibana. Anggo ima didoa kepada bisuk takas do ima buku pesalmen bidu 24 ton sada buku ede na pinasahat ni si Raja David ala nilas ni rohana disaluhut ima holong ni rohani di bata na dilihonna di bagasan parngulonna sada ede las ni roha na dipatupa si Raja David lau mamuji-muji di bata ditiki na marsi taonon bangso ni di bata
na taruhum na sida di ban akka bangsa Filistin gabe masay berni si tutudo na ditaw di nasida alai monang ma si Raja David maralohon ima bangso Filistin ala di hamomonang na dapot na di ulahon si Raja David gabe ima marolopolo maibana ditogion ibana ma salut bangso ni dibatai marolopolo mamuji pasangapot debata talumobi ma ede olopolo na pinasaha di banaon ima taringot tupoti perpadana ditikin na talu bangsoi di bain bangso Filistin poti perpadanan ni dibata gabe diangkut bangso Filistin do se Jerusalem ima tu negeri Palestina alai dung monang si Raja David maradopon bangso Filistin dibuat iba nama musenang poti perpadanani sian bangso Filistin mulak musenang ima tu Jerusalem bui mata jahai di buku 2 Samuel bidu orang urian enolongan di bagasan Yesus Kristus sada berita ngas ni rohado na dipasah buku perpasalmen di bagasan partikiano alai naga bisa ada persiajaran na arga di bagasan parmlota songo dia na dipatuduhon ima si Raja David ibana do monang maralon bangsa Filistin ibana do na marporang ibana do ima na manaluhon bangsa Filistin alai dan gabe di paburnang-burnang ibana dirina justru ketika Raja Daud memperoleh kemenangan maka dia tidak bersuka cita untuk kemenangan itu untuk dirinya sendiri tetapi sukacita yang disampaikan adalah yaitu sukacita atas penyertaan Tuhan isi do na mangalen hamonang dipatolas ibana ma isi do sasitongna ima Raja ni hamuliani Raja ni hamuliaon takas may dokon ima dibata Jehovah di bagasan ayat na perjolo sa nutu na paduahon ido ibana do di Jehovah do tanoon ro di isina porkibir dohot pangisina ay ibana do pau jakos sa di atasnya ke laut jala di paut di atasnya ke batang air gabi jamita na mangulu gabi ima di pabotohon si Raja David dong sungo dia do tutu debatan namalan hamonang di bagasan parngulon anggo hita manginang huria na inalongan di bagasan Yesus Kristus dung dapota sada-sada ima akana pinarsitan ni rohatta jujur do hita gabi lupa isi do tutu na mangalian ima na taparsitai gabi jujur do tapikiri alani hagugota alani ima hadir yota alani hajakota alai si Raja David dang songoni di paulak ibana do pamujion ni holang tu dibata Jehovah sampai Raja Daud dalam mazmurnya kali ini dia mempermuliakan Tuhan dia menunjukkan bagaimana Allah yang sesungguhnya dia menyampaikan bahwa karena kebesaran Allah lah maka segala sesuatu dapat dia peroleh huria nah hinalongan di bagasan Kristus Yesus di bagasan ayat na paupaton do ima ayat na paunopon takas dosa di patuduhon songo dia do tutu jolma nabui merdalan mabuat akapoti parpadanani ima jolma namaroha nadinggan jela na totong mangalului bohi ni dibata artina boha artina julma na boy mabuan poti perpadanani ima julma na mangoloi debata yang tidak berdosa yang tidak bercela yang benar-benar menjaga kekudusan dirinya maka ketika itu bisa mereka lakukan dalam membawa tabut perjanjian
maka dikatakan di pasu-pasu Jehovah ima diaya palimah. Alai anggutur pu jamita nasahat tuhita ima diaya na papituhon doh ima sahat tuai pasapuluhon. Didokon patu ginjang ma tohamuna hamu ali akka harbangan. Patu ginjang ma tohamuna hamu ali akka harbangan. Patu ginjang ma hamu ali akka pitu senarobi asa bongo raja ni hamulioni. Angkatlah kepalamu di bahasa Indonesia dokon. Hai pintu-pintu yang berabad-abad. Siapa yang mampu mengangkat kepala? Isi boy ima mabain ima mengangkat akka tohang ni harbangan. Jela isi do naboy mengangkat akka pitu na sinarubi. Ketika bangsa itu mengalami sebuah kekalahan, maka sesungguhnya mereka menjadi tertunduk lemah lesu. Mereka merasakan penindasan yang begitu luar biasa. Tetapi ketika Raja Daud menyampaikan segala sesuatu akan kebesaran Tuhan, maka dikatakan patu ginjang matohamuna hamu aliak keharbangan. Ini merupakan suatu ajakan, suatu semangat, suatu yang begitu luar biasa yang harus mereka lakukan. Patu ginjang matohamuna hamu aliak keharbangan. Patu ginjang mahamu aliak kepitu senarubi asabung raja ni hamulioni. Supaya Tuhan bisa masuk, Raja kemuliaan bisa masuk dan berkenan. Maka satu hal yang pasti, pintu dari segala sesuatu harus dibuka semuanya. Pintu sian narobi. Damang dainang na hinalongan di bagasan Yesus Kristus. Jami taon gabi imasada semangat doon di bagasan parmulota. Dia na pawalu doko isi ulaning raja ni hamulioni ima Jehovah nagogo jala ulu balang Jehovah ulu balang dia musuh. Taringot ima ulu balang. Anggo di pangotusion dihita halak batak. Sada ulu balang berarti sada jolma manang sada hagogoon na majagay sada luat. Sada huta. Jala anggoro akka pangago siyan luar nang mangago hutaw. Torjumolo do ulu balangon na mga bati. Na maralo mardopakot ima akka pangago neng ro. O maulu balang. Alining dokon isi ulaning raja ni hamulioni ima Jehovah nagogo. Dialah Allah yang sesungguhnya. Dialah Allah yang perkasa. Dialah Allah yang menciptakan langit dan bumi. Ini menjadi suatu hal yang begitu luar biasa bagi kita. Ketika kita bertanya, isi ulaning raja ni yang mulia ni. Dang hagogota, dang parbinotota, dang akahabisota, dang akahamarota loklan asik. Ala isi ulaning raja ni yang mulia. Ima Jehovah jibau. Jehovah na mangaleon selalu akan nareko di bagasan parngulota. Jehovah na manogu-nogu parngulota. Jehovah nagabe partano batuan di bagasan parngulota. Imana do Jehovah ulu balang di hamusor. Baru dia napasya dokon patu ginjang mato hamuna. Hamu ali akaharbangan. Jala patu ginjang mahamu ali akapitu senarobi. Asabongo raja ni hamuliaw. Isi ulani ibana raja ni hamuliani. Ima Jehovah Jebaot. Ibana raja ni hamuliani. Jehovah Jebaot. Isi ulani ibana raja ni hamuliaw. Dia pasal puluh lam dipatakas. Ibana ma Jehovah Jebaot. Ibana raja ni hamuliaw. Ujahan nasahat tuhita di bagasan partikyanon. Didokon panurirangon. Manomu-nomu raja ni hamuliaw. Panurirangon. Manang di bahasa Indonesia dokon nubuat. Bernubuat. Gudang do akka ima jamita manang akka bibelta manaringoti soal ima panurirangon. Adong di buku di simika. Aleh adong musedo ima di buku parpasalme ima jamita di ita dia pala partikyan. Damang dainang nenolongan di bagasan Yesus Kristus.
panurirangon manomu-nomu raja ni hamuliaon. Gabisa da suku-suku dihita dia pala partikenon di minggu apen na perjulo. Songo dia do tutu hita. Manomu-nomu manang majak kon raja ni hamuliaon. Sata suku dope di bagasan paranglota. Isi unalani raja ni hamuliaon. Sata suku dope ima di bagasan paranglota. Isi do tutu di bata Jehovah. Ido pena tubuh di bagasan suku-suku ta. Ang usongoni dope suku-suku di bagasan partodiot ta do paranglota. Dangboy debata mian di bagasan parngolota. Alai dangga be suku-suku ni be ima si hangolota. Alai maka nguluhun maka porsiai ia debata Jehovah. Mangaleon anak konna bongot tu portibion asa gabe manursari selalu akka huaso ni portibion jala pajong jokkon huaso ni debata. Alai asa boy mian huaso ni Yesus Kristus mian di bagasan parngolota. Iko jumolo ma tabuka rohado pikirata. Iko tapatugijang maka tohang. Iko tabuka maka harbangan. Ado na mga bati hita dang madapot hadami do hasonangan di bagasan parngolota. Ado na mabaik kita jujuk madile di bagasan parangolota. Ahado ima na mga seroa do pikirat. Maragam do amang inang huria ni Tuhan. Maragam do akka pangabati di bagasan parangolota na dileon ni portibion. Aleni ikon bolokonokta masalu akka harbangan na mga batyon. Asabuha asabui jongjong Jehovah ulubalang di bagasan parangolota. Imana perjol. Apa yang menjadi menghambati engkau untuk datang kepada Tuhan? Pekerjaanmu, kedudukanmu, hartamu. Jika semuanya ini menjadi penghambat engkau untuk tidak dekat kepada Tuhan, maka saatnya pada saat ini bolokkum masaluhu. Bolok ko maka pangabati na adong di bagasan parngoluon. Asa boy tajakon ima ulubalang ima Jehovah jibot di bagasan parngolota. Napaduahon amang inang huria na nolongan di bagasan Yesus Kristus. Songo dia ima si Raja David dung diboto ibana sa luhut akka hamonangan dung dijalo ibana kahamonangan ni sian ima debata dan gabe kehilangan fokus ibana. Ini mari kita tetap mengarahkan fokus utama kita untuk tetap mendekatkan diri kepada Tuhan. Fokus utama kita dalam kehidupan kita yaitu bagaimana kita supaya berkenan di hadapan Tuhan. Jangan pernah kehilangan fokus. Fokus kita adalah bahwa kita di dunia ini menjadi perpanjangan tangan Tuhan. Bahwa kita di dunia ini menjadi alat yang Tuhan pakai untuk menyampaikan kebenaran dan keadilan. Raja Daud melakukan hal itu. Dia tidak kehilangan fokus. Fokus dia tetap mempermuliakan Tuhan di dalam kehidupannya. Maka kita juga demikian. Nubuat yang dinubuatkan pada saat ini yaitu tentang kedatangan Kristus. Maka Kristus itu sudah datang ke dunia ini. Kita harus mempersiapkan diri sekarang ini untuk menyambut kedatangan Dia yang kedua kalinya. Ini yang harus kita pahami, Bapak Ibu jemaat Tuhan yang terkasih dalam nama Yesus Kristus. Yang ketiga dan yang terakhir, Bapak Ibu jemaat Tuhan yang Tuhan kasihi. Panurirangon manomu-nomu raja ni hamuliaon. Nunga sa akabarita nahulit tuhita. Nunga ima ojak Tuhan Yesus tu portigion. Sonari nanang tomu-tomota ima soal haroro di ibana na padua halion. Alay songo dia duhita manomu-nomu ibana. Manomu-nomu Tuhan dan gabe marleha-leha. Dan gabe holang mga modul kana asin. Alay manomu-nomu Tuhan
Boy patudun akka ulaw na dinggan. Boy patudun akka ulaw na maripola di bagasan parngoluon. Boy patuduhon akka ulaw na pasunakon roha ni dongan. Jala roha ni dibata. Panomunamuon na naing ulahonot ta di bagasan partikenon. Dadabe panomunamuon haroro di ibana na perjolo. Alai manomunamuon haroro di ibana na padua halion. Asa moloro ibana musenang mabuan harajaon asa ngapon na gabe taruli mahita jala gabe paniak kita di bagasan harajaon na nasora sudai. Amen. Martang yang mahita. Mulia tema debata Jehovah aman nami na marabangso di banwa gijan. Nunga hami tangi honatam dia pala partikiano. Ajari mahami asa mabuka akaharbangan di bagasan parrohan do partodion nami. Asa bongot to Jehovah Jebawot di bagasan parmulon nami. Asa marhite-hite hababongokmu. Buy hami mangul akan adegan hobar tulomo ni roham. Mulia tema dihole Tuhan. Pargugoy mahami mangulahon jala pasangapon guarmu di bagasan ngolo nami si ganupari. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami to depamu. Amen. Oras madihita salhutna saulat nai selamat minggu apen na perjolo tuhita. Shalom.